no tere taas, minu söögiaeg on nüüd läbi ja nüüd ma siis hakkan ühendama tema jalgu juhtimispuldi külge. nii, jalgade ühendamiseks on siis vaja need vajalikud ühendused ära teha, mida ma kohe tegema hakkan. kõigepealt ma teen nagu tavaliselt ära need X-ühendused, et plussid-miinused oleksid paigas ja siis hiljem siis ühendan ära kõik muud asjad. Seekord ma teen risti vastupidi. Kõigepealt ühendan juhtmed ära vooluallikaga või need lülitid. Kõigepealt tuleb lülititele pluss ja miinus sisse panna. Ja alles seejärel ühendan puldi juhtmete külge siis selle roboti juhtmed. Et ta saaks oma jalgu hakata liigutama ja need hakkasid päris jõudsalt liikuma. Need juhtmed ma sorteerisin välja. Nüüd on ainult paigaldamise ja X-ühenduse küsimus. Pean üliolulise X-ühenduse kõigepealt ära tegema, siis ma saan edasi tegema hakata. Mul ei anna need jalad eriti asuma. Tahan need ilusti kiiremas korras tööle panna, et mul oleks pärast, kui ma 5. funktsiooni ühendan, hoopis palju vähem tööd. Aga 5. funktsioon on, hetkel on seda võimatu ühendada, sest vastavat lülitit veel ei ole. Ja eks me siis näe, millal see tuleb, aga praegu tegeleme sellega, millega tegeleda saab. Ühendame juhtmeid, plusse ja miinuseid, et oleks võimalik kõik ülitähtsad funktsioonid kasutusele võtta võimalikult kiiresti. Selle potentsiaali ühendamine on praegu keeruline natukene, aga kohe saab see vaev tasutud. Kohe on kõik okei ja ei. Ei, siin tuleb ikka teistmoodi teha. Siin tuleb ikka kasutada seda tavalist värki. Oota, kohe ma teen ära. Kasutame kõik olemasolevad juhtmetükid ära, mis mul on väikesteks tükikesteks lõigatud juhtmed, mis on täpselt õige pikkusega, nii et neid saab kasutada. Just täpselt seal, kus neid vaja on kasutada. Natukene tuleb siin juhet sirgu tirida. Tal on niisugused keerud sees ja ütleme nii, et vindid on sisse keeratud, aga kohe keerame välja. Nii.
siis on see, esmalt on vaja lülitid ette valmistada selleks, et saaks roboti siia juhtmete külge panna. Praegu ma roboti juhtmetega ei tegele. Ma otsisin enne salvestuse algust välja tema jalgade juhtmed, kuidas tema parem jalg on, millised juhtmed tema paremat jalga ja vasakut jalga käsutavad. Need otsisin välja kõigepealt. Ja nüüd siis on ainult ühendamise vaev. Nüüd ma siis hakkan tegelema ainult juhtmete resti ühendamisega ja vajalike kontaktide moodustamisega. No näed, see juhe oli täpselt nii pikalt lõigatud mul. Selle juhtme ma lõikasin täpselt nii pikaks tükiks, nagu mul vaja oli. Nüüd ei ole muud, kui ma keeran selle ainult siit kinni. Nii, see töö on nüüd ära tehtud. Teised funktsioonid jäid ka häirimata. Nüüd teeme ära X-ühenduse. Ja kui X-ühendus on ära tehtud, siis saame hakata teise puldiga täpselt sama tegema. Esmalt ühendame puldi külge voolujuhtmed. Teeme ära X-ühendused, ühesõnaga nupud tuleb kõigepealt ette valmistada ja viimase asjana ühendame lülitite külge ära roboti jalgade juhtmed. Nii. Nii. Üks lüliti saab kohe valmis. Siis võtan teise lüliti ette ja teen temaga täpselt seda sama ja siis alustame roboti jalgade ühendamist. Ja kui roboti jalad on ära ühendatud, siis näete, siis lähen edasi, siis ma näitan, kuidas jalad töötavad ja vaatan, kuidas ta mööda põrandat kõndida üritab. Aga praeguseks paus. Nii, juhtmete X-ühendused on ära tehtud. Nüüd tuleb ühendada nende keskmiste, nende kahe keskmise toru külge nende roboti jalgade liigutamiseks mõeldud juhtmed. Et teeme selle ära ja siis ma näitan teile, kuidas tema jalad hakkavad ilusti liikuma nuppude kasutamise abil. Vot nii.
vaatame, siin on roboti üks jalg ja siin on roboti teine jalg. Oh, issand. Nüüd peame juhtmed jälle välja arutama. Juhtmed tuleb lahti tõmmata kõik kogu pikkuses. Ja siis tuleb need paigaldada puldi külge. Nii. Ma teen selle asja ära. Ja siis näitan teile, mis siit asi puntrast välja tuleb. Teeme selle väikese pisikese pulli ära. Nii. Kõigepealt teeme kindlaks, millise jalaga on tegemist, kas vasaku või parema jalaga. Ja siis ühendame ta vastavalt kas parema või vasaku nuppu alla. Nii. Nii mina mõtlesin ja nii mina ka teen. See oli vasak jalg. Ei, see oli parem jalg. Nii, parem jalg tuleb siit läbi. Ja läheb parema jala lüliti alla. Nii. Kõigepealt lõikame juhtmed ühe pikkuseks. Teeme siia väikese sukse. Hästi piseks päris pingule tõmba seda. Seda on mul vaja pärast sättida. Nii. Nüüd on vaja need juhtmed siit läbi lükata. Aha, ta jäi kinni. Nii. Saime juhtme läbi. Nüüd on ainult kinnitamise vaev. Ühendame ühe juhtme siia. Nii. Ja järgmise juhtme ühendame siia auku.
Nii. Ja nüüd ma näitan teile. Näete. Seda nuppu näete. Ma lükkan selle nupu praegu siia poole ja vaatame, mis jalg teeb. Tähendab, funktsioon töötab ja kõik on õieti ühendatud. Järgmisena võtan käsile tema teise jala. See on siis vasak jalg. Ja vasak jalg läheb vasaku, siis tähendab selle lüliti alla, mis siin seisab. Nii. Just täpselt nii tulebki teha. Aitäh, mida me siin ootame? Tahame kindel olla kodus keda me peame siin siis ootama. Kannatamatesse keegi võib tulla. Pean selle asja enne korda ajama ja töötada kõikima. Aitab, meil on kõrini. Niimoodi tõmbame endale rohkem tähelepanu, siin ei ole kedagi. Aga, mis aga? Pealegi on see täiesti mõtluse peale. Tahan vaid, et saaks inimesele peale kindla. Ta kas tuleb ja ära tuleb, aga ma lähen. Olgu otsa. Ma tulen ka. Aga luba mulle, et nii jää kaua. Miks sa mind väga peale käib? Arsu. Palun luba mulle, et sa ei vaikses ära. Olgu, luban, et ei raiksa. Lähen. Loodan, et Jussuf on lauvoonu ära peale. Minä võtan nüüd vaja usan sinna. Olgu. Olgu. Kohe on see ka ära ühendatud. Siis ma vahetan robotil patareid ära ja vaatan, et robot suudab kõndida või ei suuda. Siis ma näitan teile ka, kuidas robot kõndima hakkab. Kuidas ta jumala mõnuga välja ronib oma surnud seisust. Vaatan teile.
majja nagu varem. Korjan oma asju kokku ja põgenen kodus. Mis ei lähe miski minu tahtmist minema. Ei saa sellest aru. Ta on põgenenud, mida muud ma ikka ootan. Lähen ostan kohvikust midagi. Mida sa süüa tahad? Mul ei ole siin. Aga sa tõid kõik, et mitte terveks saada. Mida? Peab sööma. Ei, ma ei taha. Siin ei mööda aeg kuidagi. See on võimalikult rõhku selle ala suulegi. Oleme jälle alguses tagasi. Ega me täna söösime. Lonnasti. Ma leian seda. Lõpuks leian seda. Olgu leian. Aga kõigepealt saab perest. Orhan. Ütlesid ja mitte kohta uurides, et said aru suu kohta midagi teada. Jah. Räägi mulle temast läheb. Mis tema ja Melisi vahel on? Üks nad kohtus käisid. Olgu, pärast räägin, lähen kõigepealt kohta. Ei, Orhan, räägi kohta. Palun räägi. Orhan, sa tead, et ma ei anna. Orhan. Räägi. Olgu. Rääkisin sulle varem ka, et sa suulisin on siin olnud. Sa olid siin onne. Ja. Nende rahustuse ajal tekkisid probleemid. Arsu, kas sa ei ole ikka valmis? Mis toimub? Keegi tuli. Arsu, tule. Arsu. Ja toimubki viimane juhtme ühendamine, pärast mida on robot valmis teile demonstreerima, kas ta on suuteline oma jalgu praegu esialgu õhus liigutama ja hiljem, kas ta liigutab jalgu ka siis, kui ta seisab kogu oma raskusega põranda peal ja ma olen tal patareid välja vahetanud. Et patareide karp on ainult ajutine lahendus. Pärast turvaruumi ümber kolimist ja juhtmete läbi seinte vedamist ta enam nii ei tööta, nagu ta töötab praegu. Nii. Teeme siis esimese katse. Paneme roboti niimoodi. Nüüd ma liigutan seda lülitit siia poole ja vaatame, mis ta jalaga teeb. Nüüd liigutan lülitit siia poole ja vaatan, mis ta siis teeb. Kui on vaja saaksin uuesti kõigest. Kui võid saab. Jah, roboti jalad hakkasid lõpuks tööle. Viimane 5. funktsioon jääb esialgu ühendamata, sest see ei ole lihtsalt võimalik, sest mul on ainult, nagu te näete, 4 lülitit. Nii et praegu hetkel saame ainult oodata ja vaadata, mis toimuma hakkab. Ja praegu ei saa talle ka juhtmeid niimoodi ühesugusteks lõigata, nagu ma arvasin,
see ei ole lihtsalt praegu käesoleval hetkel mõttekas, sest selle viimase funktsiooni juhtme pikkus, see ei ole mulle teada, kui pikk see viimase funktsiooni juhe on. Ja see oleks praegu ka kõik. Järgmise video teeme siis, kui ma olen viimase 5. lüliti kätte saanud. Ja ongi kõik, aga vähemalt ta jalad töötavad. Tšau, pljau!